bagay. Mungalpas tirara epin apa nagbirok pangkitanin ala tiro dandanin panang kaabatin. Yang apay tanaliday taabagam nalpay iti naamwam ti presyo iti bagay. Ni Uncle Berting ti payumesem na panpekit di nakiinumin ngem ko na sumulitak nunex grabe. Sumarunuwa pa nagtatalon la epet si kakit ni maton doble pa ti presyo ti abono. Awan pa'y kita ng regasyon de gasolina iti panuno ni Uncle Berting nang isaldan taltalon. Di na nisa ang masakan tati makelen iti pamilya tati baro nang ang basbasakit ng asawa. Nagraksak ti pakasan na balisaritoy balisaritang em nalakunan ay may sanga etarian. Basta ni Uncle Berting sala sumang peto ti malemen anya narigat di malarumang ayen. Adap ko ni Uncle Berting isipayan ang pagpagatsen ala tiro madlaw lumakayen. At damay sa amalem nakita ni Uncle Berting nakatugaw agam kape nakamulelem. Awanen iti matalon inaamin analakon awan peget ken kwanen mang taripaton. Napanagugot iti kamutin iti sumangpit si malibog at ni Uncle Berting.